Masih ada tulangnya. Iya. Ya, copot tulangnya. Masih ada. La ilaha illallah. Masih gerak itu. Allah. Allah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Kenapa ya? Herman. Allahu Akbar, la ilaha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Jangan lari, jangan lari. Bismillahirrahmanirrahim. Serabut jantung, serabut darah, serabut otot, serabut urat, serabut tulang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi kan ngembung dia. Heeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi masih bergerak tulang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Goyang. Tadi ngembung kan? Iya, ngembung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya, jangan bergerak ya, jangan bergerak, mantap. Bergerak ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Bunyi. Allahu Akbar. Bunyi kan? Allahu Akbar. Batok. Allahu Akbar. Sudah. Allahu Akbar. Aman. Rapat, rapat, rapat. Nak begawe tu ni kesian. Begawe anak masih kecil-kecil nah anaknya. Oh, udah tak naruh tuh, Kak. Ish, makan pempek. Oh iya, iya. Heeh, apa ya? Kalau lah sudah kamu pegang tu lah lego nian, nak. Kalau wong belum pegang wong aku dak lego, dak afdol cak nah perasaan aku nak diulang lagi. Tapi lah kamu megang aku, alhamdulillah. Ya nah. Lah jaku tu biar kamu cak datang cak, ya aku tetap jaku. Dak berubah aku. Masalah aku baru sekali berobat lah, alhamdulillah berubah, cuman yo caro gawenyo cak ini kamu, cuman alhamdulillah jaku jangan sekali yang gawe, yang penting kerja bagus ya sudah selesai. Iya, bener. Nak dihancurke kek, nak diapo kek. Ente sembuh. Jadinya tuh ente sembuh. Bagus, jadi cak itu. Iya, jangan dua kali. Dua kali gawe. Baru bae tadi sakit lah, sampai dah sudah itu dak nian lah, dak terasa sakit lah. Tidak terasa. Pertamanya bae memang. Ini bawa nang kamu. Aku bisa cak itu dalam hati aku tuh. Dak apo-apo. Nak tegak, nak tegak, tegak lah. Tegak lah. Ini nah bujang nah, galak dikit. Yang dulu waktu yang dicetok bae sakit yang dulu. Iya. Iya, habis ni, Neng. Tak lagi ya ini. Lama ya, nah, baru bae. Sakitnya baru. Cuma lah cak ini jujur, biar dibungkus cak ini dak terasa sakit lagi. Kalau aku rasa kadang tuh berpikir apa, sebelum ini lah didoainnya dulu ini nih. Nah, iya, iyalah. Lah didoain dulu, dak terasa sakit tuh, dak sakitnya cak nah. Kalau untuk kamu kan Ces, ces, urut masih sakit dia, dipegang sakit. Dak ini. Percaya kan? Beri adik urut, oke, cak itu. Oke, ya. Aduh. Jadi bukan kaleng-kaleng. Iya, itulah jadi.